Nilitung Puluni konstituensi nang litunghan kado gue preso putunghan ke hang nangkok alam thebang ke lapulo patumi nilitung Puluni konstituensi lo APSLC ke klaim ke jon mana tum BJP along cepa obdun ulak so aput hak si nilitung la konstituensi nili presiden lo nilihin pen kado gue nilitung konstituensi pen cingrum si labang so dia bang madang te press meet bang ke bang nangkot bang ke lah hello ke damtang lapatumi BJP cepa obdun natum bang ke nilitung lo ke damtang MSC election sitame alang litung nilitung lo koan manang claim dun hen bang ke nang claim dun de jala kosom si theglong lapen main meeting long sitame alang litung lo koan nang claim dun de masih alang litung pan nilai karju gang tu bang kelahan lo alang litung people lo APSLC la bangso kace so hei long ri cerai kom nangji madang de sik sidul pangtang nangji la bangso alam thelo alang litung patumi BJP along cepa ok tung det kala ke so phan ke kroi la busom chang thek do atheda ke hawra ka homosti pen ke Pawan Kumar Roy Ajit Kumar de la pen ke Pawan Kumar Roy la pusom sita menang hai lo tante hala bang solong se lang litung ke kroi dun madang te lang litung ma phan se ke mani dun la pusom si thek lo asi la so bang ke nilitung Puluni konstituensi pen bang ke lang litung phan condemn lo la pen ke wangjar ni bang ke nilitung Puluni konstituensi lang litung ke dam la pen la bang so BJP long cepa ok dun bang ke nilitung long dugde uthot la bang so nilitung konstituensi long Jepang room we kimeatum la pen claim rapet konstituensi claim rapet atum uthot nilitung la bangso kaching wai do la bangso kaching wai long bangke nilitung jasemet la bangso rong rumar lo program pendang lo la pen mas joining ke deng je phansi non uthot ako kangdang madang te la bangso tu joining a phansi nilitung claim ponji la pen ke masih kato kawe karbiang long arara phanta nilitung pen pachini lo Puluni konstituensi ke kaya tengsi la pusun nilitung intang thipji la pen APSLC puthot la bangso jakong perang kace perang ya phana bangke nilitung un ana bangke boti ponji pusi kadok kawe karbiang long rat barang de central committee atu mam phanta nilitung konstituensi pen lam thejo doan pustame la bangso kitu natu mapan ke central committee si la bangso ahok pet APSLC la bangso kang aron pen kang sa ya phana bangke alang litung longsi jakong dopo la pen alang litung sitame ni litung phan la bangso kang tang ya phana bangke bidi sori tanang pidun po la pen ke ni litung APSLC madang te litung APSLC central committee IS retired kathar sar la bangso ke japon siksul pangtang mangje bolong bangke nilitung Puluni konstituensi bangke Roy Thipji apen lempang tangpon Thipji sinang itu pres angnu sitame la bangso alam ke bangke paklar pon nili kacinia teng kuno dante APSLC ke pen bangke bangnar ke bang sirke bang siducot aku son sidu kala bang trade truck kusi alang litung la bangso alam the bange paklang sitame hala bat bakia kumbangke kapre ka party bang narke bang sebelum itu APSLC pen bang la bangso agak cepat tu la bangke jikang tu bang kelahan lo litum APSLC claim rapet adu sitame lang litum main meeting long sitame lam the baklat je BJP ke chok chelo lapen ke khe ahutur lok si ke claim lo lapen ke khe phan la bangso ajak kong puthot bangso phan ke thak kakam si claim lo lapen ke non het jong hala bangso song trok atum han ka chetok long recap ka chipi hala bangso long bang talang litung sitame rada phan than paklar lo la bangso alam the bangke BJP atum bangke long recap se ka chejot usi rang tuma amno bangke lang litung sitame than paklar lo asi laso alama bangke la bang kris bang nakep sirkep kitu na tuma bangke retum Puluni konstituensi arat chot kalilo all kar biang long angkang pila penen sehil angkang pi si alang litung bangke ing sai ponpo
Neslai bakal tinggi tu ha, milihin pen, kadang kerja lo. Patungin lah EPHLC along pen bang rock si langsung kita nu bang ke lagi alang itu ke. Oh lah MSC election of hang bantalang itu nama siksa gunung tu lah. La pen pe alang itu ke nili tu masong kali, nili tu masong ni kali. Lasi alang itu yang si EPHLC pen kasih kak itu nji pun tante. Oh lah Ujit Kumar de la pen hola so yang pe Pawan Kumar raya tumnong sialang tum sa sari cirum mai ko la dor sing rong hang tang ho kupine horen sing be tuliram tumno cirum dira hadak cirum sing me yima pse nilihin pelang itu ha bok bono la nai je pesin lang thei kutani ko yang nanti hola beberapa pam along ni tum pini special season jadi aku tunggang ada laporan ya atuni itu IPLC klaim mampu amang kodum bangko bangko banyak batung dun ke ati ho kiceng pen kala tung ke am aktif u mani kali batung ke nasi aning kiti batung kali ke mono pito ta pani tu SPSC pen ko aktif the nasi dunno nasi mu ta thir the nasi ngal tum ham prasa putung hangala halo lapan ke la non itu la tumhan la jitu bangko bangthro ke dun lapan ke central committee la ini tum je kafar sar ayo restiar alang tumsi alang tuban jikuno alang makan kami alang tum arjupo lapan ke momota alai wal tumhan ke accept sebangka la central committee ke accept ba accept Dala bang bang doma mata ka corruption doma bela. La bang rock bang na kebu ni tung ke la EPSC ni tung da poli contingency ke tung ke thang ne hokka de athe non bang ke je ke ba se kong rong ro baso athe ni tung ke la je khe jing hon lo de jing hon rong jing hon na joni ni tung nang ke bang bong lo la bang phao si tung ke ni tung ke thang akan hokka de tane nang tumla perangki mana pachini di bang kala kurson ema ye patumi ni tumla kuruni constituency pen bang trok amunir tum BJP along tipa okondet busiku sitame la bang trok itu dui atumke kita amtang an sitame my meeting along an sitame along tumangke nang tipa okondet tumang selo la bangke aku la pente la sisi committee tumata la bang trok abang pu tumangke naga pasik sagdun la pente kai kita parti yang bong kosong naga pacar bu dunji mal so abiji lok sige klem sitame pini la tumbang ke bang troka bang ke dam juilo la bang trok dam ju sitame dak ipidal sia songke hang ke nawa kathai be ati koloni konsensi longke intang kring sido la pente la tumbang trok kita masong tak taksi ipidal si longke non ke bang ditame topik la masih rong rup anta ipidal si bang koi tip abang putumong se Silatum bang trok kita am jual joy ke thang akan hawa kathai tabe sangi stame nitumla ward commissioner made town committee election stame angton pen masela pluni consensus longke itu mun an claim dam ko la pete angton be masi nitumla ipidal sia so mai thai la pin ke kela non bang ke nitum ke deng kon thelo ate ni nitumla consensus long pen a president do la pente nitumla central committee long a president jai sardo alang nitum si alang to maki insai kon po la pente nili tungke la tuman mangke icet kota deng kon pelo athela tumangke nohok ta lele tungke non ke la tungke waham lam hem ge son lu hin kam jar hin ke jar kang jar son lu mula tungka di maklong avelu non ta la ipidal si long pala tung bang throk ke dam ju ke ni tum than ni ngoi thai ta be la pen ke bang ichi ni nong ki ong ki la